Uhlala nathi kuze kube phakade. Ngiyamazi umhlengi wami, uhlala nathi kuze kube phakade. Ekasithe uhlala nathi kuze kube phakade. Heavenly Father, we honor you, siyakuphakamisa uNkulunkulu ongcwele ngalizwi lakho, Baba wethu namandla. Siphambi kwakho, Nkulunkulu wethu, siphambi kwakho, Baba wethu namandla. In Jesus' mighty name. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Master Jesus. In Jesus' mighty name. Siyabonga, Nkulunkulu ongcwele. Siyabonga, Baba wethu namandla. In Jesus' mighty name. Muhle Nkulunkulu wethu. Muhle Baba wethu namandla. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. We appreciate your holy name. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Thank you, Heavenly Father. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga ukuthi sekuseni siyazi moya ogcwele kumamandla akho. Thank you for the blessed morning, O God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we worship you, God. Sithi bayethe wethu wehlukile nikazwe zethu. We give you the glory, we give you honor, we give you adoration, O God. Sithi asinambono nawe, sithi asinambono ongalinganiswa nawe. Nasekuseni namhlanje ziyezwakala izinto zakho, Nkosi. Father, we thank you. Father, we glorify your name, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, God. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nakoyaka ayifihla mthole ke ngwana hao, ke ngwana nako yaka, nako yaka ayifihla umthole ke ngwana Jesu, ke ngwana. Hallelujah. Singahlala phansi egameni likaJesu. Amen. Siyabingelela bafundisi bonke abakhona eFivefold Ministry yonke ngelihle igama lenkosi yethu Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela umkhulu ngegama likaJesu, ugogo siyabingelela gogo ngegama likaJesu, abomama bonke abakhona, abobaba bonke abakhona, praise and worship team, program director, umshayi wezinsimbi, media crew, siyabingelela ngegama likaJesu. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu osigcinile namhlanje emini. Sibonga uNkulunkulu ukuthi noma kumakhaza, imvula ina nandlubulundela, nathi ngiyaye ebukhoneni benkosi. Sunday school teenagers, we greet you. You look wow. Ake sisishayele izandla ukuthi sikhona ebukhoneni benkosi. Amen. Ube muhle ke uNkulunkulu empilweni yami. Thank you so much, bazalwane, ukusithwala ngemikhuleko. Singakayanga ezwini lenkosi, uNkulunkulu siholile saya endaweni yaseMgobodzi. Kuyashisa kuleya ndawo. The place is next to Mbuzini. Sibone isimanga sento. People were driving 2 hours, 1 hour drive to come and sit under our grace. Not just people but abafundisi. So we were so honored kakhulu egameni kaJesu. Sibonga uNkulunkulu osihloniphe ngaleya ndlela. Egameni likaJesu sinikeza udumo. Uma bekhuluma nami, sisuke lapho saya emshadweni, uma sisuka lapho saya emngcwabeni, uma sisuka lapho, I had a beautiful interview kuMavula podcast. I went to a podcast. It was amazing. Egameni kaJesu, I'm having a good time in the work of the ministry. I'm enjoying doing the work of the Lord. Kuba mnandi. Kulezi ndawo engiya kuzona, amazwi abawakhulumayo abaningi bakhona bathi, yo, yazi abazalwane enikhonza nabo, they are fortunate to be under your leadership. Ngithi, kube bayazi ukuthi I am the one who is fortunate ukupastora abazalwane abafana nani. Angifuni ukungasho bazalwane ukuthi you are a great blessing ngazindlela zonke. As I'm counseling pastors, abafundisi bayakhala, bahlukunyezwa abazalwane. Abafundisi bayakhala, basolve ama conflicts every now and then. But you are the most peaceful, loving family and caring family. So may God bless you. Amen. Ungacabanga ukuthi kuyabheda la ekhaya. Wait until you uzwe izikhalo zabafundisi. They do come to us. But you, mfundisi, they are going through a lot. Kuba nzima. But mina hayi bazalwane kumnandi. I'm enjoying. Ngicela nishayele izandla ngisho njalo bazalwane. Muhle uNkulunkulu kakhulu futhi uthembekile, asimbonanga nofana naye. Ake sibhekeni ivesi la ku Exodus chapter 33. Exodus chapter 33. Genesis, Exodus, it's in the Old Testament. Churches are going through a lot. Mangisasho njalo ukuthi we are a loving family and a caring family. Bavele bamsukela ngoba mina uma ngigcotshwa ngagcotshelwa embuzini. Malibonge igama likaJesu. Umfundisi wagcotshelwa kuphi bazalwane? Embuzini. So abantu basembuzini, they witness uNkulunkulu wami and they witness the late my late spiritual father uBaba uMthembu. Uma sifike embuzini le lebandla besikulo, ayi ngoba ngi-exaggerate, it was very small, kwaba ne-overflow. Bathi umfana kaMthembu ufikile. Then ngabuza ngithi kanti yini lengaka uBaba uMthembu ayenza la embuzini? Bathi kwakunezinyanga embuzini, kodwa ngokushumayela kwakhe ivangeli abaningi ogobela basindiswa under his leadership. Uthi kena enye inyanga yasindiswa kanjani? Igulelwa umntwana. Uyamxoxela ugogo Nyabongo, ugogo omdala. Uthi ugulelwa umntwana, umyisa kuza kwabo, umntwana akaphili. Uthi omunye ake simthatheni simiseni kulabazalwane laba abahlanganyela noMthembu. Bamthatha ngempela. Then abazalwane bekade bekhona lapho, they were so prayerful. Kuthiwa noma ungena endlini yenkosi, you could sense and feel the presence of God kule ndawo bekade behlanganyela kuyona. Lo baba wamshiya umntwana wakhe. Bakhuleka naye. Mabekhuleka naye, balala esontweni, bayathandaza. Umntwana waba right, bambiza, "Baba, umntwana wakho so right, thatha umntwana wakho uhambe naye." Wathi lo baba, "Mina ngisayindawo, nami sengiyohlanganyela kanye nani." Wabuza lemkhulu ukuthi yini into eyenze ukuthi uzofinyelele lapho, it's just ukuthi uphilile umntwana. Wathi it's more than that. Wathi mina ngisiza abantu, lento eniyenzayo angikaze ngibone niyenze. Izigulane zihlala zodwa la zihlala khona, mina ngizilalele endlini. Lento yokuthi nina nizolala nezigulane, hayi. Uthi wadliwa uthando ebekade benalo, they are caring, ebekade banikeza umntwana wakhe ku-bad condition. Ukusho ukuthi yena lokhu, the hospitality encane oyenzayo kwabanye ongayiboni, iyashumayela. Njengoba uhlezi, uma uhlezi eduze nomuntu, ukhona into oyishumayelayo. Mawufika uhlala eduze nomuntu, umbingelele, there is something oyishumayelayo. Uma ubingelela umuntu ngesmile, you are preaching something egameni likaJesu. Haleluya, ube muhle ke uNkulunkulu kakhulu. Mangingabala ungasemini wasisiza nasemshadweni, it was something else. Haleluya. Nasemngcwabeni umkhulu uphile waze waba na 90 years. uNkulunkulu elokhu emgcinile, uphile the full life. Exodus chapter 33, sifunda uverse 15. Why emphasize, abazalwane, ukuthi niyisibusiso? Ngoba our leadership is not pastoral, rather apostolic. Kuba lula when umfundisi epastoral, not apostolic. Siyochaza ngelinye ilanga umehluko phakathi kwepastoral and apostolic, kodwa kafuphi, ipastoral is a more involved and a caring pastor, and apostolic is different structure altogether. Amen. Bheka useduze nawe ukuthi noma ebalabala, kodwa ezweni siyaya. Jesus. Exodus 33 verse 15. Imizamo yami yokuphela mangifika imizamo yami mangifika kuwe, mangifika imizamo yami mangifika kuwe, mangifika. Nangabe kukhona usifundelayo, angafunda uverse 15, Exodus 33 verse 15, yena yedwa, bese siyothandaza phezu kwakhe. Amen. NgesiNgisi ifundeka kanje, uzoyilungisa ngesiZulu noma ngesiPedi noma ngesiSwahili. Then he said to him, "If your presence does not go with us, do not bring us up from there. For how then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you go with us? So we shall be separate, your people and I, from all the people who are upon the face of the earth." 15 and 16. Amen. Cela sifundele. Wathi kuye, Uma ungahambi wena uqobo, ungasikhuphuli lapha. Ngokuba kuyakwaziwa ngani ukuthi ngufumene umusa emehlweni akho, mina nabantu bakho na? Akungalokhu yini ukuthi uhamba nathi, ukuze sahlukaniswe, mina nabantu bakho, nabanye abantu abasebusweni bomhlaba na? Cela uthandaze ma. Sibongile uNkulunkulu namandla wonke nasekuseni nanti izwi lakho Nkosi yamakhosi khuluma ngalo phakathi kwethu thina silalele malisiphilise lisiqondise lisiyale in the mighty name of Jesus Christ we pray amen. Hallelujah. La sifunda khona sifunda ngoMoses igama elithi Moses lisho okhishwe emanzini malibonge igama likaJesu so uMoses unikezwa imandate yokuthi aye eGibhithe uyokhulula abantwana bakwaIsrayeli abekade begcikizwa begcilazwa isandla sikaFaro for many years haleluya mabegcilazwa isandla sikaFaro uNkulunkulu bayakhala kuNkulunkulu uNkulunkulu uyezwa wenomhle uma ezwa uNkulunkulu ukhuluma noMoses uthi bheka ngizwile ukukhala kwabantwana bami ngibonile nokuhlupheka kwabo bheka ngihlile njengoNkulunkulu ukuba ngibakhulule masilandelele emuva uMoses wabona isihlahla sandesikole sivutha kodwa singapheli phakathi kulesihlahla wakhuluma izwi elithi Moses Moses khumula imbadada zakho ngokuba le ndawo omi kuyona ingcwele malibonge igama likaJesu so wathi ngiyofika ngithi ubani loyo uNkulunkulu uNkulunkulu wazama ukuzi-introduce kuMoses wathi nguNkulunkulu kaAbraham nginguNkulunkulu kaIsaac nginguNkulunkulu kaJakobe wathi mabe ngibuza ukuthi ubani lo uNkulunkulu ngiyofika ngithini wathi nginguye enginguye I am that I am uma ufika ubatshela ukuthi ungikhona unginguye ungithumile malibonge igama likaJesu so uMoses waye namalimi he was stuttering noma wayengingiza wayenamalimi engakhoni ukukhuluma kahle he was not eloquent in speech so uthi ke na Moses njengoba ngihamba ngiye eGibhithe ungangikhuphuleli eGibhithe uma ubukhona bakho bungahambi nami malibonge igama likaJesu amen uthini uMoses uthi ungangikhuphuleli eGibhithe uma ubukhona bakho bungahambi nami if your presence does not go with me I am not going to Egypt malibonge igama likaJesu so uMoses ukhalela akakhalela amandla kodwa ukhalela ukuthi uNkulunkulu ahambe naye ukuyokwenza lento uNkulunkulu afuna ukuthi ayenze mbheko oseduze nawe ukuthi yena uyabudinga ubukhona makhelwane Uneshwa ke motho umakhelwane ongakhulumi nje one more time you need the presence of Jesus so uthi uma ubukhona bakho bungahambi nami angiyi eGibhithe angiyi ukuyenza wathi ke na kuyokwazeka kanjani ukuthi sifumene umusa emehlweni akho uma your presence ingekho nathi okusho ukuthi ke na one of the things ezifakazelayo ukuthi we have found the presence of Jesus noma we have find favor. from the Lord. It is the presence of Jesus. Ubukhona bukaJesu ezimpilweni zethu, ubukhona bukaJesu. Mbheko seduze na ukuthi kena siyabudinga ubukhona bukaJesu. So buza nani ubukhona bukaJesu? Buza nefavor, buza namandla, buza ne-guidance. Ake ngiphinde, buza ne-favor, buza ne-favor, buza ne-favor. The presence of Jesus yibo obenza ukuthi whatsoever oyenzayo ibe favored, ibe favored. Uma ufunda wemavula, uma ufunda unobukhona bukaNkuluNkulu, the favor of God iyakuholela, the presence of God iyakuholela to relevant things. Awumani wenza izinto nje ehlathini. Ubukhona bukaMoya Engcwele buletha a guidance. Malibonga igama likaJesu. Ubukhona bukaMoya Engcwele buletha iprotection. Haleluya. Amakhaya ethu, imindeni yethu, amabandla esikuwona akavikelwanga yinto eyiningi, kodwa avikelwe ubukhona bukaJesu. Scriptural reference uthi kena uNkulunkulu kuJobe, ubuya kuSathane, ubuyaphi? Uthi ngibuya ekuzulazuleni emhlabeni. Uthi uyiqaphelile na inceku yami uJobe na? Uthi uSathane mayephendula uthi wena uNkulunkulu umbiyele, noma bengifisa ukusondela kuye, I cannot touch Job because your presence has covered him. Umbiyele, noma ngifisa ukuthinta abantwana bakhe, umlilo wakho umbiyele. Haleluya. Uthi uJesu uma etshela abafundi, uthi mina ngiyahamba ngiya kuBaba. Uthi uma mina ngiya kuBaba kuzodedelwa uMoya Oyingcwele. Uthi kena hambani niyolinda eJerusalema, ningasuki eJerusalema until nimbathiswa amandla. Wait eJerusalema, nilinde isithembiso. Kuthiwa behlele ekamelweni eliphezulu, behlelwa amandla, behlelwa the presence of God, ukwehla kobukhona bukaNkulunkulu beza namandla. Hallelujah. That's the presence of God. Sometimes nama ngi-understand lento kaNkulunkulu ukuthi isebenza kanjani, kodwa ngibona amandla ayo uma sikuvicinity. Sicishe sangashumayela, I think it was Tuesday eMgobo, sicishe sangashumayela as they call us to come on forth ukuthi size phambili sizominister. Then thina sicabanga ukuthi singabantu nje. Then demons started to manifest. Then amantombazane amancane bekade ebanjwe imimoya bagijima beshona eminyango bafuna ukubaleka. Bathi ke noma sebebuza bathi nibalekani, bathi ke we cannot withstand the fire. Okusho ukuthi ke thina we just walking, mara bona babona a walking fire. Okusho ukuthi ke the presence of God, it is the fire, it is the fire. Athi don't you know ukuthi ke na uNkulunkulu uwenze izikhonzi zakhe zaba amalangabu omlilo, and the angels zaba ama ministering spirits. Hallelujah. Masithi ama angels ama ministering spirits, izingelozi azikhonzwa. Ake ngiphinde, izingelozi azikhonzwa, kodwa izingelozi ziya assignwa. Izingelozi, they are our servants. Izingelozi zikhonza thina. Uma ungaba nenhlanhla uthi uyathandaza ubona ingelosi, ungalingeki bese uyathandaza engelosini. Just look at the angel, u-understand ukuthi hlobo lwengelosi lolo lufikile. Malibonga igama likaJesu. Ungadidwa yile glory, ungadidwa ya, ngoba bafika beza ne-glory like ziyasabela. You can feel sometimes these are spiritual things. Sometimes ubona ngathi iy'nwele ziyaphakama, yeah, when you are in the presence of angels, yeah, nazo zi-glorious. They are carrying a certain level of glory, mara ungazithandazi. Mase zifikile, understand, okay, mhlobo lwengelosi efike la. Okay, this is an angel responsible for working of signs and wonders. Then you assign that angel, perform this and that and that. This is an angel that is responsible for the word of God, Gabriel, uphethe message. Yes, this uthini Gabriel? What is your role? What is your role? Uthunyweni? Then I deliver a message. And okunye, as much as that spiritual setup can be overwhelming, abaningi bethu, when we see that, we find ourselves crying. Sigcine sesikhala ubaba ongcwele and forget to listen. As much as you cry for such a glorious experience, you can be lost in the presence. Listen to the word. Yizwa ukuthi okay, yini lokhu amazulu afuna ukukusho? I am crying, but my ears, my spiritual ears are attentive to hear what the Spirit of the Lord is about to say. So the presence of the Lord, oh my Jesus, aza ne-divine guidance. Aza ne-divine guidance. Aza ne-divine guidance. You might think it's your idea. Mara, ubona ukuthi this is the God-given idea. I was so honored ukwampela yesterday mangikule podcast. There's a crew. Vusi is one of the crew. They are having in their heart to have a podcast. It's not just their idea. I believe ukuthi kena it's God given idea. They want it so bad to do their podcast. They want it so bad. Oh, sure. It is the presence of the Holy Spirit ezala izinto. It's the presence of the Holy Spirit eyenza ukuthi abanye uma bebona isiganga, wena ubona amasimu. It's the presence of the Holy Spirit that affects your decision making. It's the presence of the Holy Spirit that direct uma uNkulunkulu ubukhona bakho bungahambi nathi, asiyi ukuyobakhipha abantwana bakho eGibhithe. Wa abaningi abashumayelayo bayashumayela. I'm not against ukufunda nami. I'm pursuing ukufunda. I'm learning, I'm reading every day. I'm not against ukufunda, kodwa abanye babambe imfundo neziqu zamadiploma nama-degree in theology. Theology, it means the study of God. Babambe ama-degree nama-diploma, bakhohlwa the presence, and then they rely on the notes from private school and they rely on the Rhema word, sorry, on the Logos word. Logos word, it's a written word. Logos, it's a written word, and they forget about the Rhema word. Rhema word is the spoken word. As much as you can be informed, as much as you can be articulate, as much as you can gather lots of information around a certain topic or around a certain subject, kodwa ncika to what the Holy Spirit is saying kuleso sikhathi. I think ngithumele nabazalwane ekubhini the layout. It was fun, the layout of what I was going to preach about. I had everything prepared, mara uma ungalalela lezi ntshumayelo zalapho, it's got nothing to do with what I wrote, but it got everything to do with what the Holy Spirit was saying at that instant. Ubukhona, oh my God, bukaMoya Engcwele buyakhona ukuthi nangabe uhlabelela ku praise team, uthi uyahlabelela, ubukhona bukaMoya Engcwele bukhulume nawe uthi namhlanje akulona ilanga lamakhorasi, namhlanje akulona ilanga lamathomoli, namhlanje worship me. Ubukhona bukaMoya Engcwele, ubukhona bukaMoya Engcwele helps you on how to deal with various situations. So usho ke lena ayidingi fasting, lena ayidingi umthandazo, kodwa lena idinga. The presence of Jesus. Amen. The presence of Jesus. Kuthiwa uJesu mayetshela abafundi kuthiwa ningakhathazeki nangabe bayanimangalela banise emakhothi. Ningakhathazeki. Ayayaya. He's our mediator bazalwane. Ningakhathazeki ukuthi niyofika niphendule nithi. Kuthiwa at that instant umoya oyingcwele ah my God uyoninikeza amazwi uyoninikeza amazwi okusho ukuthi akuzokhuluma nina kodwa kuzokhuluma yena ngani the presence of the Holy Spirit athi omunye bayekhuluma uPetro eh the fisherman athi Jesu thina sishiye sishiye inhlanzi malibonga igama likaJesu sishiye inhlanzi sashiya amakhaya ethu salandela wena salandela wena sithembe wena washaya our reward washaya our reward aphinde asho njalo uJesu athi kena abantu bezwe bayakhathazeka ukuthi kena eh bathi bayodlala ngisho bakhathazwa yilokho bathi bayogcoka bayogcokana ngisho bayakhathazeka yilokho baya bathi bayolala phi angisho bayakhathazeka I think it's Matthew chapter 6 27 mawuhlala bayakhathazeka yilokho gogo bathi siyodlala eh siyohlala phi bayakhathazeka abantu bese athi ke la esifonini abamntuli ningakhathazwa yilokho njengabantu bezwe bakhathazwa yilokho athi okwenu funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe bathi bese lokho abantu abakhathazwa yikho kuyonezelwa kini Seek the presence of Jesus. Uma uhlala naye, uma ufuna yena, uma unaka yena, yena unaka wena. When you take care of his business, he take care of your business. When you are making his business your business, uNkulunkulu wenza izindaba zakho zibe yindaba zakhe. The presence of Jesus. Ubukhona bukaNkulunkulu. Ubukhona bukaNkulunkulu. Mawuhamba noNkulunkulu ufana nomuntu nomntwana omncane makahamba no nomzali wakhe emall. Akanandaba nama price tag, akanandaba ne budget, akanandaba lo mntwana is just having a good time emall. Uyaqalaza ubona ama ice cream, uyaqalaza ubona my Jesus, uyabona ubona izinto ezine but uba ne confidence ngoba uhamba nomzali eh I don't know ukuthi uzoba nesibindi yini eh let's assume you are young come here let's assume you are please come here thank you come here eh okay please come here izani wethu izani wethu izani la come here let's assume you were very young now iza la let's assume bekangakhona ukukhuluma bekangakhona ukuhamba Let's assume bekayiswana. Ah, hope you are happy. Ehe. Kune language amaswane ayisebenzisayo. Sanibonani igama likaJesu. Language yani yamaswane. When iswane selizimoshele lenza njani? Awukanti likhona. Liyakhala. Wena iswane selilambile liyakhala so umzali utake i-temperature maybe uyagula maybe pampers maybe yini then attend to the case i-language yeswane I once mentioned kwenye indawo ngathi ke la kunomama lo mama Thank you swane lami. God bless you. Mara usasiswa wena. Simshayele izandla uswane. Athi kunomama oke wa umyeni wakhe ispekhi sakhe wahamba naso emsebenzini wasikhohlwe ofisini. Uma esebuye ekhaya uyakokoda hayi umama kavuli. Ukhokha isikhiya sakhe. Sanibonani egameni likaJesu. Umama kenza njani? Akavuli. Ubiza umakhelwane ecela nimfonise. Umama akapick up ifone. Akamuzwa umama ulele. Sebayama bethi hey mara is there anything wrong? Ukuphi ukuphi unkosikazi wami? What's happening? Go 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 go. Hey sebana bomakhelwane hey vula vula bayamemeza bayamemeza. Akalo akamuzwa. After a long time lo mama uyavuma. Uyabuza lo baba, hawu kunini sikokoda? Wena awuvuli. Why ungasizwa? Athi yo mina was fast asleep. Manje yini into ekuvusile? Uthi ngithe mangizwa umntwana ekhaya. Then ngavuka. Same applies to God. Kunezinto ezingamnyakazisi. Kodwa ma ezwa abantwana bakhe bekhala, he begin to move. Hallelujah. Beko seduze nawe uthi sawubona makhelwane. Bese uthi ke nomfundisi uzokudisappointa manje. Given ilanguage yokukhala, ilanguage yamaswani. Mhlawumbe izolo bokhala amazulu anyakaze. Bewazwelana nawe ngoba uyiswani. Uyabona lo Michael ake uzame into yokukhala ekhaya kini ubone ukuthi bazokuthatha serious. Uma engazama ukukhala angasithola nesibhaxu. Ukhalelana. Bangamshaya ukumshaya because ukukhala okwamababy akusikona kwakhe. Haleluya. So njengoba yena engasasiyibheki ukuze kwenzeke izinto azifuni khala. Hayi wena khala. Haleluya. So kunendlela ke manje osuthola ngayo izinto. Mawufuna ukuya endlini encane ubaba noma umama ka expectanga ukuthi uzimoshele. There are some things ozozenza as a baby Christian uNkulunkulu angabi nenkinga, angabi nenkinga. Angabi nenkinga but I know usesemntwana. Makawa ekhaya, makathi uyasukuma bese yawa eyema yedwana. We don't have a problem noma engawokhi. We don't have a problem noma etotosa. Asinankinga. Kodwa uthi ke na manje now that you are no longer babies in the Lord, anisafuni ubisi. Now you are eating meat. Senidla ukudla okuqinile, ukudla okuthanda ukuqina. Ngizothi ke mzalwane obozama ukukhala ucabanga ukuthi ke ukukhala kwakho kuzokusiza. Usudlulile kuphase ukukhala manje. Manje sesenza njani ke mlungisi? Sesiya ku communication noNkulunkulu. How do we communicate? We communicate in prayer. You must be articulate. Masisemncane, mama izimba, izimba, izimba noma engakakuzwanga kahle izimba beliphuma. Lona noma ngathi amazimba hayi akanganikezwa amazimba. Ngeke amanye unikezwa amazimba. Sezotshela hey girl kumele uthole amapensela wakho ukwazi ukuthola amazimba ungana stationery. Siyashintsha language. Siyashintsha language. Do not be confused by the transition uNkulunkulu ayenzayo empilweni yakho. It is because of growth. I-growth uNkulunkulu aka-expect ukuthi kena wena sizothandazelela. Kunezinto ozithandazelayo uNkulunkulu aka-expect kule level okuyona ukuthi ungazithandazela. Aka-expect kwenzakalani. Why are you praying for this? Why are you praying for this? Ngoba lezi zinto zama-baby Christian. Ama-baby Christian yiwo athandazela lezi zinto. Thank you. Cela simshayele izandla sahlala phansi. So understanding ukuthi kena ubukhona bukaNkulunkulu kuza nama benefit. Then so operate in a position of authority. Yes, in a position of authority. So qala ukucommand izinto. You are now a commander. You are now a commander. You are now a commander. You are no longer having a begging mindset. Mara we understand ukuthi these things are attached to my name. Nginefa. I have a will. I have a will. Yes, nginefa. Uma uJesu ahamba wabhala iwill. Iwill ayibi namandla ingakafundwanga. Leda ningizwa lebandla. Mina ngithi iwill ayenzi njani bazalwane? Kuyenzeka uzihluphekele lapha. Kanti hey washiywa amafa asegameni lakho. Ube stranded, ucela ama 2 rand. Kwenze njani? You don't know ukuthi there is a will under your name. Kodwa waqala wathatha stand. Uthi kena okay, this one it belongs to me, ngishiyelwe yona. Uyahamba uclaima ke manje, uyahamba uclaima, you undergo the perfect process for that will. Ngizothi ke na bantwana bakaNkulunkulu, ake sibuyeleni ku will. Jesu wayehamba wathi leli liyifa labantwana bakaNkulunkulu. There are many promises attached to your name. Mawufunda la ungakajahanga, ungafunde, ungafundeli ukuqapha thina, ungafundeli ukushaya abantu, ngoba kukhona abantu. This thing is bread, ukudla lokhu. Ungathathi ivesi ufuna ukukabha abantu. Ungathathi ivesi and check our behavior, then sofuna ukushaya ngayo. Ma thathe ezisinkwa, ungathathi njengembazo. Siyabona njengamanje mamzibani nomamzibani bayalwa. Ake ngithole ivesi lokuba gandaya, then uaddress izimpi zakho ngevesi. For instance, uthi hey, abazalwane base STA abanikeli, let me just get amavesi omnikelo. Doesn't work like that, but we have to take it as bread, njengesinkwa. Masishela kanje sithi siyadla, or uthi hey, next week bangiphenile ukuthi ngiyoshumayela somewhere, let me just read ivesi eniyovutha ngale. Yabona, mase sengithi I know amen uzophuma. You don't have to approach the word of God like that. Lithathe as self development, work on yourself, ukuthi lisize wena, lisize wena, ngoba impilo yasepulpit impilo ye 1 hour, impilo isontweni is only 2 hours, mara iviki lonke, 24/7, 7 days, 365 days, impilo eningi you spend outside the church building. So ungafundeli izwi ukuze ube phambi kwabantu, kodwa funda izwi ukuze uli-apply in your life. Udose imibhalo in the will ethi yena ubona ukuthi hey, this sickness is troubling me, ngemivimbo yakhe siphilisiwe, saphiliswa. Ngemivimbo udose isithembiso. Usathana kuhleka impilo wena, uyakula wena, uya-chronic wena. Uthi ngemivimbo, confess this thing until it makes sense. Usathane mayekufaka ezimeni ufuna ukuthi ukhulume ukufa instead of ukuthi ukhulume ukuphila, ngoba akanamandla okuyi-exercise lento ungakayikhuluma. Kumele kube wuwe oyidalayo as a God. Haleluya! Ngoba kuthiwa ngisho semfanekiso kaNkulunkulu, uNkulunkulu mayedala izinto wathi yena makube khona ukuthi kwaba khona. Ulinde usho kuyabheda. Mawuthi kuyabheda in the spiritual realm, ukubheda kuyadaleka. Athi uPostoli Paul, mabathi abampofu ngicebile, mabathi abangenakho nginakho. Let the weak says I am strong. Lezi zinto zobukhona bukaNkulunkulu, mighty Jesus. Mama wami, noma usehlane, noma use-dry land, noma use-desert, kodwa ubukhona bukaNkulunkulu bushintsha ihlane kulezi palace. Ubukhona bukaNkulunkulu, noma udla ipapa nekhabishi, ivele ishintshe itaste, kube nenye injabulo ukuthi yona etswayi laze lamnandi. Oh, such a beautiful cabbage, such, oh, this is nice, this is delicious. Kwenze njani? Ubukhona bukaNkulunkulu. Kodwa without the presence of God you can have an expensive meal ungayi-enjoy, uthi yo, why, bayipheke njani, what's happening? There's no presence of God. Emakhaya ethu lokuthula elikudingayo akukho kuma-psychologist nama-therapist nama-counseling eniwahambayo, kodwa kutholakala ngobukhona bukaNkulunkulu. When the presence of God ifukamela ikhaya, kuba ne-warmth, kuba ne-warmth, kuba ne-warmth, kuba nenjabulo. The absence of God, oh my God, brings but gives birth to chaos and destruction. Kuba nobudlwangudlwangu kukampunzi kazilusiwe kanhlaba bakampunzi edlemini kumagida sibhekana. There is no presence of God. Nibanga izintsha nje ukuthi namhlanje sigeze kuwe, ngabanga baze balwe, balwisa izitsha eziyi-2. The energy you spend fighting ukuthi kena igebe lakho akusigebe lakho, wena ushiya isitsha phezu kwetafula. One plate inenza ukuthi nilwe for one hour. Well, such an end is the absence of the presence of God. But the presence of God, it brings understanding. Yes, and understanding. Awunamusa nje, awuna uyile nto yiyo. Ushoda ubukhona bukaNkulunkulu. The presence of God, the presence of God. Abantu balwa for izinto ezi useless because of the absence of the presence of God. Ubukhona bukaNkulunkulu. Moses wacela uNkulunkulu, "Baba, uma ungahambi nami, angiyi." We are not going to survive, bazalwane, sesiyathandaza. Ngaphandle kobukhona bukaNkulunkulu. USathane akalali imini nobusuku. Usifuna sifile. Ungacabanga ukuthi amadimoni ayakuthanda, amadimoni akakuthandi. They want you dead. They want you umthukile uNkulunkulu. Bakufuna umhlubukile uNkulunkulu. They are working so hard ukuthi ke nabakususe ebukhoneni bukaNkulunkulu. Mara the presence of God will sustain you. Maybe abanye namhlanje, there's no keyboard today. Inkonzo iyabhora because you ukhonza uNkulunkulu ngama feelings. Mara uthi, "Yo, I want to feel good," but the presence of God, i-keyboard ingekho, but umuzwe yena uthi, "Yo, I feel your touch, Holy Spirit." The presence of God leads you to prayer. Yazi kunzima njani ukuthandaza? Ukuthandaza, say it's not easy. But the presence of God makes it easier. Uthi, "Please pray, pray, my son." So ukuthi uzuthandaza uzoladela. Wow, this is so beautiful. The presence of God. Uyam lapha ebukhoneni bukaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu, "Come and let us reason together." When God says no to me mangisemthandazweni, angibi surprised. Sometimes uyathandaza, you don't know even the answer. And then uba discouraged when masengenzeki. Mina uNkulunkulu uyangitshela, "Hey Father, I'm praying for this," and athi, "I don't know, let me, I'm not gonna do it for you." Ah, uNkulunkulu athi angeke ngikwenzele. Uyangitshela, "Hayi, let me ngeke ngikwenzele." And then the reason, okay, no, I understand, no, it's fine. Then our prayer, the prayer life, and let me just speak kancane. Say shine sethandaza. I-prayer life eyasesontweni, indlela ethandaza ngayo manga esontweni ayifani indlela ethandaza ngayo manga uNkulunkulu. This is how I pray manga uNkulunkulu. We are having a conversation. I'm doing having a conversation. Maybe I kneel down sometimes. "Father, I come before you, umntwana wakho, egameni kaJesu, in." And then we start to have that conversation. Okay, manje uNkulunkulu, as njengoba ngikhuluma kanje, kwenzakalani when it comes to this? Should I pursue this thing? I know, don't. Then reply, "No, don't, my son." Okay, no, it's fine. Then how about this thing? Okay, no. Ish, yazi uNkulunkulu, my heart is not okay. Lento le ingizwisa ubuhlungu. Please help me overcome this thing. Please help me. Give me strength in Jesus' name. All right. You see that conversation. The presence, it becomes real. It becomes real. Uthi, "Baba, hey, I'm going there. I'm having fear." When today you don't give us a spirit of fear, awusinikeza umoya wesaba, awusinikeza umoya wobukhwala. Then please help me, cover me. I need your protection. Okay, athi uthi usalinde njalo and he shows you the picture. Hey, yabona la uyakhona Mlungisi, there's witchcraft. Okay. Manje ngiyomsakaza kanjani? Okay, don't worry, Mlungisi. I'll take care of this thing. That's the presence of Jesus. And then the presence of Jesus, it makes your Christian life very easy. You don't get bored. Hallelujah. Amen. As we are praying, bayangimangaza mina abazalwane ababhorekayo. How can you be bored when you are having the presence of God? Yo, namhlanje ngibhorekile. Some of us, I don't get bored. I don't get bored. I just ngibhorekile. Oh, uthola ubhorekile, ngicela ukuhlola. I don't get bored because the presence of God, sometimes mawuhleli one, we end up ukhuluma uphimisela ngaphandle when we're having the conversation with the Holy Spirit. Awuthi papa, yo, it's 2 o'clock. Yo, let me sleep because of the presence of God. So bukhona bukaNkulunkulu mabuhambe nawe ukuhole. The only thing you need. Is the presence of God. Lezi zinto ucabanga ukuthi uyazidinga, awuzidingi. You need the presence of God. May we stand on our feet, sikhulekele ukuthi, Nkosi, nali iviki lisaqala, sicela ubukhona bakho buhambe nathi, cela ubukhona bakho buhambe nathi. And then bese uyamlalela noNkulunkulu, uyamlalela. You listen to where He's guiding you, you listen to where He's directing you. You change how you pray, and then do not pray from the place of defeat, pray from the place of victory. Ake ngiphinde futhi: thandaza from a place yokunqoba. Okunye sisidudu asim-understand lo Nkulunkulu esimkhonzayo, ukuthi how powerful He is. Besingeke sithandaze le mthandazo esiyithandazayo if we knew ukuthi how powerful He is, nokuthi ucapable of what. Yes, how powerful He is and ucapable of what. Ngifuna ukuhlohla ukukholwa kwakho namhlanje ntambama. Noma wena udinga umsebenzi, noma uapply, ungagijimeli lapha ku general work. You know what you need in your heart. Do you really need to be a general work? No, you don't need a general work. Mara ukukholwa kwakho kuncane ukwenza ukuthi ubelieve ukuthi wena you deserve a general work. Just check there ukuthi, okay, there's a senior operational manager. Uthi, "uNkulunkulu, I want this post, then give me capacity to handle that post," and apply for such post. There are people, noma bethandaza, they are praying from a mindset of defeat. They go for but, hey, lana bafuna ama in something, ama supervisor. Yo, I cannot qualify for that thing. They are praying from a mindset of defeat. Hey, ngifuna isikorobhonyana, angathola isikorobhonyana. It's a mindset of defeat. Thola nyana ibhizinisi nyana. It's a mindset of defeat. So you are praying from a lack, you are praying from, I don't know, from your condition. Kodwa uma umthemba uNkulunkulu, "Father, I'm trusting you for this thing, I'm trusting you for this thing." It might look big to you, but it's not big before God. Ngiyaphinda futhi, bazalwane, into oyifunayo ubona kahle inkulu for uNkulunkulu, ungamcabangeli uNkulunkulu. Some of the things esizithandazelayo ubona ngathi azithanda, aziphenduleki. It is because it's in your power to do them. Ma unempuphu endlini, unamanzi endlini, bese uyahamba uya kuNkulunkulu, "Baba, ngicela ipapa, uNkulunkulu, baba, ipapa." Cabanga, ipapa ngeke lize because ikhona impuphu, ikhona amanzi. UNkulunkulu uthembe wena ukuthi uhlanganise impuphu namanzi, and then ipapa liyaphuma. So check before umthuka uNkulunkulu ukuthi lezi zinto ozithandazelayo ziyamthuka uNkulunkulu, zibuya from a place of defeat or zibuya from a place of divine revelation. And then, yo, ngiyaxolisa bazalwane if ngi-overlaphile isikhathi. And then you pray for something else, but your actions are contradicting your prayer. Nabanye bathandazela imisebenzi, mara wena every day ifoni yakhe ihlale off. Ufakile ama-CV, but your phone is always off. Engikhohle ukuchajisa. Your actions are contradicting your prayers. Your actions must be in line with what you are praying for. Uyambuza omunye ukuthi, "What's the word of the day?" Ngithi mina, your calendar determines your destiny. How you spend each and every day iyasitshela ukuthi yena what type of life are you going to live in the future. Kaningi there was a season whereby sifundisa nge-progressive grace, nge-progressive anointing. Make sure as uhamba nobukhona kaNkulunkulu, uMoya oNgcwele akusize to be 1% better every day, ube nomehluko owenzakalayo in your spiritual life, in how you respond to people, in how you interact with people, in how you talk to people, in how you treat others. 1% better every day. Uthi, "You know what? I'm not working on people, I'm working on myself, I'm developing myself." Ngisiza mina. As you are crying, say. Umyeni wami uyamhlupha, unkosikazi wami uyamhlupha. How about you? Are you getting better? Yini into eyenza ukuthi igcine sekakuhlupha? Yini into egcina ukuthi imile? Hayi, maybe it's because of this. Maybe there's something I should change myself. Then you change. Uma uhlala ngirasela ekhaya, kwenzakalani? Maybe I should change. It's not always ukuthi ke nabantu abanenkinga. Sometimes it's you. Hayi, uthisha lo uyangizonda. Yini le engingayenzi kahle? May the Holy Spirit help us to reflect and look deeper inside of us. Why abantu bahlale bakhala ngami? Why abantu bahlale balwa nami? USonto bekalwa nami, uThabo bekalwa nami, uSipho bekalwa nami. Why people are fighting with me? Ngabe bonke labantu banenkinga and I'm the innocent one? Introspection. May the presence of the Lord be with us. May the presence of the Lord guide us. Ngicela sithandazeleni ubukhona bukaNkulunkulu ukuthi bungasiyeke. May we pray. Heavenly Father, we thank you for your word in Jesus' mighty name. Konke la sihamba khona nanoma phi la siya khona, uNkulunkulu, sidinga ubukhona bakho busihole in Jesus' mighty name. Help us to listen to you, O God. Help us, O God, to trust your guidance. Help us, O God, to trust your leading in the mighty name of Jesus. Guide us, O God, direct us. Heavenly Father, siyathandaza. Nkulunkulu lomusa, nanti ibandla lakho, uMoya oNgcwele. You have great things for us, O God. You have great destiny for us. The future looks great. Nkulunkulu lomusa, sisize sibone lokhu sibekele kona. Ngegama likaJesu, amakhaya ethu, uNkulunkulu wethu, sidinga ubukhona bakho, uNkulunkulu wethu. Lapho singenzi kahle khona, Moya Ngcwele, sisize sibe abantu abangcono ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, God, ukuthi uyosihola. Thank you, God, ukuthi uyosithwala. Baba wethu nomusa, sisho njalo, Baba, sithi nxa simi ngakuwe, sonqotshwa ngubani? No weapon formed against us that shall prosper. In Jesus' mighty name. Asikho isikhali esiqonde thina esiyophumelela. Nkulunkulu nomusa, busisa imisebenzi yezandla zethu, busisa ke, Nkulunkulu nomusa, naleli bandla. In the name of Jesus. Baba wethu ongcwele, babusise ekungeneni, babusise nasekuphumeni. In Jesus' mighty name. Heavenly Father, we pray ukuthi sibusise, ukuthi sibe isibusiso nakwabanye. In Jesus' mighty name. Thank you, O God, for favoring us. Thank you, O God, for your grace. Thank you, O God, ukuthi uhamba nathi. Thank you, O God, ukusivusa for this generation. Thank you, O God, for protecting us. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you and we appreciate you. In Jesus' mighty name. Siyabonga, uNkulunkulu wethu, ngegama likaJesu. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name. Akanayo, program director, inkohliso.